Noorte muusikakonkurss Tallinna Talent tuleb taas. Registreerima oodatakse 7-19-aastaseid Tallinna koolide õpilasi nii ansambleid kui ka soliste. 20 finaali pääsevat noort muusikut pärjatakse 1000-eurose stipendiumiga. Eelmise aasta konkurssi üks finalistidest, noor pianist Tiit Tomp, ütleb, et tema tulevikus ja karjääris on muusikal nüüd kindel koht. Ning pärast Tallinna Talenti tekkis tal ka võimalus osaleda rohkelt erinevatel ka rahvusvahelistel muusikavõistlustel. No mulle see andis võimaluse ennast arendada muidugi tänu selle rahale, et sain osaleda meistrikursustel, festivalil, konkursil ja kõik need on omakorda uusi uksid mulle avanud. Tänavu toimub konkurss kahes kategoorias, vokaalmuusika ja instrumentaalmuusika. Registreerimisankeedi täidab õpilase juhendaja. Konkurssi žüriiliige Priit Pajusaar soovitab hoolikalt valida seda, millise repertuaariga õpilane võistlus tulla asub. See on väga suur võti, et sellega minnakse tõesti peale alt, et võetakse mingi üüratult keeruline lugu lapsele, kes ei peagi laulma nii keerulist materjali, eks ju. Pigem võtta sinne eakohane tore laul, millega laps iga kell hakkama saab ja võib juhtuda, et võit on käes. Tallinn on suur. Meil on palju noori, kes on andekad. Kui me vaatame nüüd statistikat, siis igal aastal umbes 200 taotlust me saame. Ja need 20, kes siis valitakse, no nemad on juba siis tipude tipud. Konkurssile Tallinna Talent 2023 saab registreerida kuni 13. veebruarini. Võistlus kulmineerub Tallinna päeval 15. mail piduliku lõppkontserdiga. Rohkem infot leiab veebilehelt tallinn.ee Tallinna Talent.